Степан Иванович, бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр эҕэрдэ буоллун. Уонна бу аҕаҕыт аатыгар кини бирииһигэр бу маннык садова көрүҥүн күрэхтэһиитин хас сыл тэрийэн кэллигит? Бу быйыл уже традиция курдук үһүс сылбыт буолар. Бу маны бу садова диэни биһиэхэ Иван Степанович Эвестер бастаан саҕалаан бу улууска киллэрэн турар. Ону тиэстээн ону ытыктаан уонна бэйэтэ ветеран спортсмен буолар быһыытынан Егор Афанасьевич Эвестер кэриэһигэр эмиэ улахан турнир бэйэтэ саалаан ыыппыта. Сүүстэн тахса киһи кэлэн кыттар этэ. Онон улууска биллэр киһи уонна сиэннэрин Ванеры Валераны кандидат оҥортообут киһи буолла. Оны улаханнык биилэр Розалия Николаевна. Оны кыттааччыларга эн санаан? Байанайда хоту буолла, туман үс көрүҥ. Сааха макка батахан дуобакка дуобакка баха. Ким кимиэхэ тосхойбут ол ылар буолла. Ким даҕаны хотторор дьиэ санаабатта бары хото кэлэллэр ким кимиэхэ таххыбыт Эһээбит күрэхтиибитин үһүс төгүлүн ыытарбытыгар кэлэн кыттыыны ыла кэлбиккитигэр махталбытын тиэрдиэхпин баарым бэйэ сымыйабытаахтар. Таусая 109 кыттааччы Эһин нормальнай, наһаа элбэх куотах. Онно тыл бэриллэр Хатыҥ Арыы нэһилиэгин аҕа баһылыгар Слепцов Юрий Иннокентьевичка. Үтүө күннэ. Уже традиция буолла дии. Үһүс төгүлүн биһи кэлбиттэр киһитинэн улууһун ытык киһитэ, Хатыҥ Арыы нэһилиэгин ытык киһитэ. Үлэ ветерана Иван Степанович Эристеп кириэһигэр содуллаҕа турнир үһүс төгүлүн буолан эрэр. Кини Хатыҥ Арыы нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан, нэһилиэк дьоно-сэргэтин аатыттан үһү киһитин биир дойдулаахпытын убаастаан, өйдөөн бу турнирга кытта кэлбитигэр барыгытыгар махталбын тиэрдэбин. Уонна түгэнинэн туһанаммын Зоя Афанасьевна Хатыҥ постановлениетын билиһиннэрэбин. Хатыҥ Арыы нэһилиэк сайдыытын кылаатын киллэрбитин иһин диэн знагынан Эверстова Зоя Афанасьевна наҕараадалыырга диэн. Махталбын тиэрдэбин Зоя Афанасьевна, доруобай сырыт, Владимир кээһимэ этэҥҥэ буол. Иван Степанович оҕолоругар, сиэннэригэр бэйэлэрэ бу инициатива таһаараннар маннык турнир оҥоруохха диэннэр эһэ аҕаларын эһээлэрин кириэһин үйэтитэ сылдьалларыгар. Уонна бу бүгүн кэлбит күрэхтэһээччилэргэ баҕарабын кыайыыны, ситиһиини, бэлэмнээх, күүстээх кыайдын диэн. Тыл бэриллэр күрэхтэһии главный судьятыгар Анатолий Матвеевич Матвеевка. Дьэ бастатан туран бу күрэхтэһиини тэрийбит биһиги биир убаастыыр ытыктыыр киһибит Иван Степанович дьиэ кэргэнигэр Дьиэ кэргэнигэр, кини кэргэнигэр, оҕолоругар, сиэннэригэр уонна Хатыҥ Арыы нэһилиэгин администрациятыгар уонна спонсордарга барыларыгар махталбытын тириэрдиэххэйин. Татьяна Ивановна, бу бүгүн Иван Степанович Эверстев аатыгар, кини бирииһигэр Садуоба күрэхтэһиитэ буола турар. Аха. Дьэ бу төһө интириэһинэй оонньуунуй? Бу биһи кырдьыгыбыт дьоҥҥо олус интириэһинэй. Өйдүүн-санаалыын чэпчиигит. Уопсайынан киһи доруобуйатыгар оттон бэйэн туоххар өйгөр-санааҕар туһалаах дии саныыбын. Үс сыл буолла дии тэриллибитэ. 2014 сылтан. 15. Ээ, 15-те. Саҕаланыаҕыттан хас сыл ахсын кыттаҕын? Сыл ахсын. Бу былырыын иллэрээ сыл кыттан оонньуургар хайдах этэй? Ситиһии. Ситиһиилээхпин. Иллэрээ сыл иккис буолбутум. Онно иллэрээ сыл үһүс буолбутум. Былырыын кыттыбатаҕым. Быйыл кытынным. Оло азартаах. Азарт бөҕөтө. Бэйэм да хара азартаах. Саахыматы оонньуугун, дуоматы оонньуугун, баарыһы оонньуугун. Итиннэ эмиэ быраабыла бөҕөлөөх булуо. Быраабыла бөҕөлөөх. Кэскиллээх ыччаттарга барыларыгар то холобур Бүгүҥҥү күҥҥэ бу быйылгы оонньууга дьэ хайдах иһэҕиний очкоҕунан? Быйылгы наһаа куһаҕана уохта. Ортоку иһэҕин. Ааха. Сөп. Төһө күүстээх оонньооччулар бааллар эбиттэрий? Онно барытын Хас киһини кыайдын, хас киһини хоттун? Билигин оттон кыайыым диэн олох чистай кыайыы диэн суох, оттон иккилиитэ кыайабын уонна тэҥнэһэбин. Хороҕор ичэ икки хотторуулаахпын икки киһиэхэ үһүөннэригэр. Уонна аҕата иккилии иҥин Үчүгэй оскуолар. Ааха. Сөп, бу түгэнинэн туһанаҥҥын бу оҕолоругар, сиэннэригэр, олоҕун аргыһыгар, кэргэнигэр эн санаан, баҕа санаан. Мин бу түгэнинэн туһанаммын оттон оҕолоругар, сиэннэригэр барыта этэҥҥэ буолууну, хаһан баҕарар этэҥҥэ сылдьан маннык кыттыһа туохха барытыгар дьарыктана сылдьалларыгар баҕарабын. Оттон Зоя Афанасьевнаҕа биллэн турар кырдьан эрэр киһиэхэ доруобуйа наада. Доруобуйалаах буоллаҕына уһун үйэлэни үйэлэнэрин туһугар. Бу наһаа азартаах оонньуу. Дуобат, саахымат уонна ити баарыс киирбитэ. Онно баарыһа оонньооччулар кытта саахыматчыттар, дуобатчыттар бары кэлэн оонньуубут. Онон наһаа интэриэстээх, бары интэриэстээх буолбуппут. Уонна ити үс көрүҥ киирбитэ олус интэриэһинэй буолар. Оттон бу содуоба манна төрдүс төгүлүн ыытыллар. Ити оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтара бары уонна бу нэһилиэк администрация кыттыһан ыыталлар. Инньэ гынан оттон биһиэхэ бырааһынньык курдук буолар. Уйбаан Степановы оттон мин сүүрбэччэ сыл билэбин. Үлэтигэр даҕаны, сынньалаҥҥа даҕаны, спортка да барытыгар наһаа көхтөөх. Оҕолорун ити сиэннэрин Уйбаан Ивановы, Валерий Степановиһы дуобакка үөрэтэн оҕолору дуобатчыт оҥорбута. Бу мантан Намҥа таскайдыыр этэ сиэннэрин. Ардах буоллун, хаар буоллун, тымныы буоллун, куйаас буоллун, сороҕор сатыы айаннаан кэлэллэр, сороҕор Беларусь тракторынан, сороҕор ити эргэ Москвич это Запорожец массыынанан кэлэллэр этэ. Онон ити оҕолорун үчүгэй баайтыга таһаартаан оҕолоро сиэннэрэ спорт маастарыгар кандидаттар. Онон орто бу күрэхтэһии кини аатыгар ыытыллара бу администрация көҕүлээн көҕүлээн ыытара наһаа үчүгэй Бүгүҥҥү күҥҥэ ситиһии хайдаҕый күрэхтэһиигэ? Күрэхтэһиэттэн миэнэ орто көрдөрүү үһүс миэстэҕэ тахсыбыт киһи дуу диэммин ити. Эрэллээххин? Тирээлэһэ сылдьабын. Хайдах буолар. Сөп, истиҥ кэпсэтиибитигэр. Мария Семеновна, бу бүгүҥҥү Иван Степанович аатыгар, кини бирииһигэр улахан садуоба күрэхтэһиитэ буола турарынан эҕэрдэ. Баһыыба. Эн бэйэн олох уруккуттан оҕо эрдэххиттэн саахабатынан дьарыктанаҕын. Оннук. Аха. Олох оччотугар бу оонньуу олус интэриэһинэй буолуохтаах, азартаах буолуохтаах. Азарт диэн дьэ хайдаҕый эн санааҕар? Оо, азарт диэн отто оонньоон бараҥын тохтообоккун диэбит курдук. Оҕо эрдэхпиттэн хаахмата сөбүлүүбүн. Дуомакка буллана просто мээнэ мээнэ оонньуубун, онон ити дуомаппын үчүгэйдик оонньуурум эбитэ буолла. Ону бу садуобаҕа хаартын таккан наада. Хаартын таҕыстаҕына, холобура, шахмакка, дуомакка да хоттордоххуна, эн тэҥ бырааптанаҕын. Эбэтэр даже кыайан чорбойон да таххыаххын сөп. Онон бүгүн ити оонньуубутугар үчүгэй баайы күрэхтэһии тэрийбиттэр Эверстов Иван Степанович кэриэһигэр. Мин олох да билбэт этим бу WhatsApp баар буолан ол нөҥүө билэммин сразу үөрүүннэн таҕыстым. Кэргэмминээн иккиэн таҕыстыбыт оонньуу. Тоҕус турдаах оонньуубут. Наһаа интэриэһинэй, наһаа напряженнай, олох бары кыһыйабыт аҕай, кыайдахпытына кыһыйабыт, хоттордохпутуна кыһыйабыт диэбит курдук. Холобура, шахмакка дуомакка кыайан олорон туохха тура таҕыста таххан хааллахтарына хаартыга оччону ничаа буолан хаалар. Бу кыайан олоробун диэҥҥин тэҥнэһии буолан хаалар. Эбэтэр шахмаккар кыайаҕын, дуомаккар тэҥнэһэҕин, эмиэ кыайан олоробун диэн үөрэҕэй олороҕун, Хаартан тахсыбат, киһин тура таххар эн хотторон хаалаҕын. Икки аҥаар балтараа буолан хаалар очко. Онон олох ынырык биллибэт. Ол иһин билигин ынырык тыҥааһыннаах, билигин иккирэ тур хаалла. Бүтэһигэр дылы ким бастыыра, ким миэстэлэһэрэ биллибэт. Это, конечно, фавориттар бааллар, но биллибэт. Бу икки бүтэһик туохтар баһаарыахтара. Ааха. Сөп, бу түгэнинэн туһанаҥҥын эн бу тэрийбит коллективка, тэрилтэҕэ, дьиэ кэргэнигэр санаан, баҕа санаан. Ой, мин кинилэргэ улахан махталы тиэрдиэхпин баарабын. Бу Иван Степанович ынырык урут-уруккаттан саахматы да, дуоматы даҕаны сөбүлүүр, оонньуур этэ. Кини буолла элбэхтэ бу биһиги Аппааны оҕолоругар саахмат күрэхтэһиитэ буоллаҕына куруук кэлэн Намҥа буоллун, бу Аппааныга буоллун, Аппааныга республикала республика республиканскай күрэхтэһиилэр буолбуттарыгар эмиэ кэлэн наар наар кэлэн биһиэхэ ыалдьан бөҕө буолааччы, кыайдахпытына үөрэн, хоттордохпутуна хомойон, ону ити кэлин буланы сиэннэрин бу саахымакка уонна дуомакка үөрэтэн ити оҕолоро улаатаннар бу аҕаларын, эһэлэрин кэриэстээннэр маннык үчүгэй содуоба күрэхтэһии тэрийбиттэрэ наһаа үчүгэй диэхпин баҕарабын. Уонна бу улахан махталы кинилэргэ бу кэргэнигэр, оҕолоругар сиэннэригэр уонна бу администрация дьаһалтатыгар уонна көмөлөспүт бары тэрилтэлэргэ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Уонна өссө даҕаны буола турара буолуо диибин, өссө да кэлиэхпит кытта. Истиҥ кэпсэтиибитигэр махтал, инникитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Эн бэйэҥ хантан кэлэҥҥин оту кытта сылдьаҕыный? Көскөттө. Ээ, оонньообутун ыраатта. Оонньообутун Хантан кэлэн кытта сылдьаҕыный? Мен хамаастабын. Мен бу маҥнайгы кыттым. Бу гынан баран бэйэм бу содуобаһыппын. Намҥа биллэр диэххин киһиргэһэ ол. Ким диэҥҥиний? Лүөнчэ барам Дөгөр Романович. Иван Степановичтыын элбэхтик ити алтыспыт киһи. Ол иһин бу кини кэриэһигэр хайаан ыһырдахтаахпын диэммин быйыл бу кэллим. Дьэ төһө интэриэһинэй күрэхтэһии буола турарый? Олус үчүгэй. Тоҕо диэтэххин даже куораттан дьоннор баар. Оннортон улуус иһинээҕи основном дома үстээх домоччуттар бары бааллар. Оттон Уйбаан оҕонньор ити сиэннэрин туохтаан дуомакка оонньуур этэ, ол иһин кини саахыматтыырнаах дуомата элбэх этэ. Онон бу дуоматчыттар элбэх. Саахыматчыттар ата аҕыйахтар бааллар этэ. Иван Степановичтыын бииргэ оонньоон тураҕыт? Мин дуомакка спорт маастара кандидаппын. Саахымакка маҥнайгы эрэрээттээхпин. Бүгүҥҥү бүгүҥҥү тэрээһин олус үчүгэй. Үчүгэй. Ааха. Дьэ, эн ханнык күөҥҥэ сылдьаҕыный? А? Эн ханнык күөҥҥэ сылдьаҕыный? Ситиһиҥ хайдаҕый бүгүн күҥҥэ? Инники сылдьабын. Биир каттарылаахпын, биир тэҥнэһиилээхпин, биэс суолта да кыайыылаахпын. Ээ, чэбэт эбит. Ааха. Бу билигин хаһыс оонньуу буолаары турарый? Айа сумнан хас хаабытын билбэппин. Ээ, ол азарка киирэн сылдьаҕын. Баар булу. Сөп, эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Сөп, махтал. Кэрэ бэйэ бу биир ытыктыыр кырдьаҕаспыт манна биһигини Дуомакка, Хаахымакка аамай нэһилиэкпитигэр тэрийэр киһибит этэ. Кини туох буолуоҕуттан Арыы харамайдаан эрэбит, ону бу кини кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ бу тэрийэннэр үһүс сылларын биһиэхэ үөрүү буолла. Үөрүүнү бэлэхтээбиттэригэр кинилэргэ улахан махталбытын өссө биллэриэхэйин. Уһуйа астына оонньоотубут уонна так маннык түмүктэр таҕыстылар. Мужчиналарга Бастакы миэстэ Мосорин Дмитрий Николаевич. Ыалдьыппыт. Так. А, тахан туран. Тахан туран. Так, туттаран ехать. Грамота, мэтээл уонна сыаналаах приз. Иккис миэстэ оччо очколааҕынан баран, били ылбыт очколарын разницатынан Василий Иванович Прокопьев. Да. Бүгүҥҥү чөпүө. Так, үһүс миэстэ. Соһуччу да буолла Макаров Сергей Петрович. Атын арыыга саҥа садовист. Аа, ди. Соһутта. Аа. Дьэрэ наачытык турдубут эрэ. Так, уонна төрдүс Хаска түүнэр хаска. Дараманов Валерий Иванович. Хайа, молодец, Төрдүс миэстэгэ мине барым. Семья адыттан спецприз. А, молодец. Чэ, көрүҥ кыайыылаахтык. Хардыска түһэн. Чара. Так, ветеран оонньооччуларга абсолютный бытын Абсолютнай элбэх очукуону көрдөрөн, ветеран уонна уопсайынан абсолютнай көрдөрөн Леонтьев Егор Романович бастакы миэстэ. Грамота. Да, извините. Иккис миэстэ таҕыста Матвеев Анатолий Матвеевич. Үс миэстэни ылла Эверстов Николай Тимофеевич. Үс, үс миэстэлэргэ коэффициент ааҕыта буолла. Коэффициеннан тастым. Коэффициеннан үс киһи уон биирдэ чуколаах, кини уон сэттэ. Кини уон сэттэ туохтаах коэффициеннаах, оттон Михаил Иванович Иванов уон алтаҥаар уонна ким өссө ким этэй? Уон уон алта. Олох очукуо аҥардыытынан быысаһанна. Иннигинэн төрдүс миэстэ таҕыста Иванов Михаил Иванович. Инеҕэ спецприз. Спецприз. Так, аны кэрэ аҥардарбытыгар бастакы миэстэни Алексеева Марфа Гаевна. Саҥа кыыс манна анньаабыта хаһыста. Эмиэ очколары тэҥнэһэн баран коэффициенинэн Егорова Розалия Николаевна. Иккис. Так, үһүс коэффициенынан хотторон Татьяна Ивановна. Бөлүн кэлбитим да үчүгэй. Өссө бөлүн кэлэ барына. Истин bakın. Уонна төрдүс миэстэ Василитяны приз эмиэ куораттан ыалдьыппыт Охлопкова Мария Семеновна. Мария Мария Семеновнаны төрдүскэ Бэйэбит кыыспыт республика оонньооччута Үчүгэй оонньууну көрдөрбүттэрин спецпиристэринэн Петров Николай Николаевич. Капитанынан бэһис уонна спецприз. Олох чуть капитанынан нөл нөл. Нэһилиэк администрациятын испиэс-бирииһинэн Зоя Афанасьевна. көрөр диэн приставка. Хаска Саастаах оонньооччулар диэн Федор Екатерина Пахомовна. Уонна биһиэхэ манна сэрии бүппүт олоҕор ааттыгынан биир тыыл ветераннаахпыт Егор Иванович пожилой игрок мужчина диэн. Кыттааччыларга барыгытыгар махтал. Кыайыылаахтарга Сири убастабыллаах ыалдьыппыт бу бүгүҥҥү улахан күрэхтэһиигэ. Аха, бэйэҕин билиһиннэр хантан кэлэ кытта сылдьаҕын? Үтүө киэһэнэн. Мин Мосорин Дмитрий Николаевич диэммин. Дьокуускайтан сылдьабын, төрдүн Таатта. Манна бу кэргэним Охлопкова Мария Семеновна дойдутугар кэлэммин бу турнирга кыттан соһутан бастакы миэстэни ылан турабын. Онон үөрүүлээх түгэн буолла. Онно аан бастаан кытынным бу Аппаана иһигэр. Оттон маннык турнирдар буолаллара Садоваҕа ыытыллаллар миэхэ сүрдээх үчүгэй. Тоҕо диэххэ ити Садова диэн оонньууну дьиҥинэн айбыт киһи мин буолабын. 1998 сыллаахха мин сельхозка үлэлии сылдьан айбыт оонньуубут бу республикаҕа балайда тарҕанан эрэрэ биһиэнэ миин алдьархайын үөрдэр. Оһуобалы тыа сиригэр сирдик оонньууллар, дьон сөбүлүүр. Тыа сиригэр уопсайынан аахмакка да, дуобакка да тэҥ күүстээх оонньооччулар баар буолаллар. Манна холобур дуобакка балай да күүстээхтик оонньооччулар кытыннылар бүгүн. Ол иһин мин икки утарылаһааччыбар хоттордум, атыттарын кыайдым. Мин уопсай түмүк бастаан таҕыстым. Бу турнир буолбута кырдьык үрдээх үчүгэй бу аҕымакка дуобакка улахан энтузиаст киһи билбэт этим гынан баран манна киһи аатын үйэтитэргэ бу үрдээх үчүгэй тэрээһин уже үһүс төгүлүн ыытыллар эбит өссө да ыытыллар буолуо диэн онон үчүгэй онно олохтоохторго тэрийээччилэргэ барыларыгар махтанабын. Сөп. Эйиэхэ ситиһиигинэн уонна кыайыыгынан истиҥ эҕэрдэ буолуо. Иван Степанович кэриэһигэр сыл аайы бу ыытыллар содуоба оонньууга кэлэн кыттыспыт, кыайбыт-хоппут дьоҥҥо барҕа махталбын биллэрэбин.